Bubagra long live, long live, long live. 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 Bubagra. Ini narok saimano chini 29 Krishnapur Tipramot hani lua jimungbai sarikni pandawa chung champlayo 29 Krishnapur ni champlai kamio tongo thangnai hati barsa sikang chungoro door to door campaign khai thangmani aprono joto tiprasaro thanchao phaibesdi tipramotha phaibesdi Congress CPM ta hanbaisdi BJP ta hanbaisdi IPF ta hindi ni chung nogo nogo phai oro nogo nogo habi sai thangmani borok tini response rikha tini sulo nukhongni 66 butar tipramotha o borok CPM tai BJP ya phare chini takhok song IPF ti ya khare chini takhok song tini sungbai tongnai bubagra bai tongnai chini candidate takhok Mohendra Debormano 29 Krishnapuro kaplai khaye bubagra na chung sokat dinani tini chini bana romoi semai tangpaiga borong chung jotono sabai kubai lam soko chini candidate takhok Mohendra Deborma kisa lam sokmani kok saten chung jotono pal baksa tonglai tini ni chimi katal khai kaisa chung lai buma snamnai bubagrano chubawoi chung greater Tipraland snamlai nai hambai chini tini 29 Krishnapur Bidhan Sabha bai khobjak chini Purbo Lakshmipur chini oroni chini leader oni Toidil Mungbai chini oro bisiwa tongo chini Takhok Motom chini Bijay Babu Songrok tai chini Dasujul Songrok kabangma leader oni Toidil Mungbai chini Dipankar Songrok tongo chini leader kabangma leader oni Toidil Mungbai chini tini chini IPF ti BJP CPIM yakarei bubagrano koboi lama phrangnai bubagrano no singma toidulnai bubagran bising tunya Tiprasa dafa thamchangnai bubagrano singna lama phunungnai hinai borok bahanya hai greater Tipralena hamjagoi bubagrano hamjagoi Tipra dofano bukum chini yaprina manjona hinai borok bahanya hai sini tini Tiprama thani bena romboi phaina chongmari Bidhan Sabha 16 तारिख भोट दिवoi Andhra Samariwa kaplai khane hinai borok bahanya hai sumai batsa yapri saka tai borok nombai belai ka hambai maya farpiro borok haikano chin Tipra basi jota Tiprasa tongnai rok ang message kaser na musungo chini 29 Krishnapur muno hoite phaibedi norok bahaino chin bubagarno logrina ni bagai phaibedi norok bahaino chin Tiprasa rok sadin khanya ni bagai phaibedi norok ba chin greater Tipraland chanan bagai phaibedi norok bo 16 तारिख kaplai khai भोट दिवoi Andhra Samariwa bubagrano 29 Krishnapur ni hoide kaisa sedia phare puruskar inani bagai abasok kok sabono joto takhok tai bukhok chama ang koyo bubagran bising tinya greater Tipraland no mal chinai haipano chino ajaga chin honorable em sar komal phaimanja bagai belake hambai haina hai aban bisingo na chini takhok an bondo dolai district ni YTM ni in charge takhok poritos an bondo boba haina phaimanja bagai belake hambai tai chini ajaga ni joto leader Tipra YTF TWF sonobo belake khabai khobai hamjagai tino ama hai joining program khayam bagai belake khakasango abono no chin bubagran na message namusungo jeng dur to dur bubagran ni samung khaitani bubagran kokpir thani chin Tiprasa hamkrani bagai kokpir thani tini borok bahano hamjagai chungna hamjagai chin bubagran na hamjagai lamjok jeng baibak saya prisana hinai phaika hambai bana tamon bagi marongkha tini sungobono sini sara Tripura rajyoni Tiprasa bung bara rokno sung sanamu sungo je bubagrani naharmong tei thinang ni basimong omahai rokno naharino sini sara Tiprasa rok agungna ningthong sung dirgo protik bosor hayo election bud layo thokijak layo sini basimong lama krei tei sungno mathangnai mungsa krei aboni bagi sung প্রায় 2009 থেকে जों IPP চেংলাই ফেলিংনি নগ থাংলাই जों Tipraland আলাদা রাজ্য নামনানি বাগৈ जों প্রায় অভিযান খাইকা নগ হাবকা এরপর সিনি কোনো মানে রেসপন্ড মায়া তাইলে जों তাবুক যে অবনায়ো जोंनो সাবো অব হাইকে মাথাংমানাই তাবুক যে সিনি রাজ্যনি ভূভাগ রাজ্যতা যে বার্তারও যে মানে
तिप्रासानि बागै आं दङ तिप्रासानो सोंमा थांनाय ताइले आबनो नाहारिनो बिसास खायनो सोंथिनि सारा तिप्रासा आगुगि फाइनानि नांखा ताइले आं प्रथम जेता शुरू खायो 2009 থেকে आपनो आं स्टार्ट जों अरा ताबो 66 सिनि बुतार दङ जतन फाइबि आगामी दिन ते फाइने Tero yakari tini tipramo thani je bana romboi bubagarani samung tangnani hene boskangne 2023 bidansabha somari kitingai arok tini yapi samani karon tamgui phayan nangkhanor BJP party eba IPFT party yakari na harmung bobo सोंथिनि दीर्घ बसरनो IPFT खालाय तमायखासिका खाय तंमानै आरो कोनो जेता आगि तिप्रालाइन जे नानै जे इसु तुयै जोङो जेबाबे तुइखा बा साका गाबो सोंथिनि तिप्रालाइन मानबाबे कोनो आसास नुहुलिया nga boni gabe tini bubal grami netrite tini je greater tipralain hi jeta samani amno sing bisas khainai singtini o jaga jugdan khaga tiprama thabo bosondo kungti fekan singtini 16 poribar tu feka te voter hangkai 66 voter nang IPFT party tongpro bo poto tongmani ang divisioni member nini mung hangkai ang mung hangkai Sonjit Dev Burma non nobo kami hinjak ilomoi ko samplai kami robia boparanta BJP yakade CPM yakade opona mathang bage thanchani loge phai bai de opona mathang bage tiprama tha phai bai de opona mathang bage thanchani loge phai bai de opona mathang bage tiprama thari loge phai bai de agraki tiprama tha ki ki non आशीर्वाद मांगता Đâu, cũng sống này, giờ thì khi phân họ cũng thay cuộc lại này, đây, thì nếu mà do con trai hát sắc phải đặt thì hòa phải lúc nó nặng này, thì nếu là cái trường thức con thể lên này, tao bảo, bố lo anh bố sao bố thấy phân họ, cả hàng phòng khai giáo bố xịt, hạ cái, giờ cũng bao nhiêu phân nó sừng, xin là hà nội khai sừng nó tổ chức lại đấy, xin là hà nội sừng gì này, bố mong thay đi khởi lại, bố thay đi à. abo kisuta to abo ngaño je samoyo je kun khana ngai abo du du ni kaisa tongo ngai tongai khana cái vụ này chỉ có thằng này thì cái bắt đầu từ đến con nó long live Bagra long live Pramotha long live PFT BJP yakar phainare khabai khubai lam thogo PFT BJP yakar phainare khabai khubai lam thogo Bagra long live Bagra ni bisinte gerta tipralan sam nai har komol koloi long live har Mohindra Kapu long live har Mohindra long live Bagra ke Sengman mani bagai tini jeng bobagrani warriors raw ongoi orobini beskang ni nahin mungno beskang ni nahin mungni samungno nugui chini bobagrani nahin mungno hamjagai chin thani wa khoroksa chini bukhukjuk sokpaikha bini bumung gatam singkhamon Krishna Dev Burma eke bini loge song kangklai gori khatabo haipano je jaga phan tongo bo khaksangma manai tongo ka bono broni poribara tabo tinjona khorok tam borok chini bubagrani thani wo chini thansani mariwo tini join khlepaika borok age hengka ka IPFT bo tongmani belaini shengkrak tongmani bini loge songbo haika jeng tini chini bukhukjung no mane belaika khaksangkha tai buskangni shala jeng bono thansani mariwo tai buskanga jeng loge tinani bagai jeng bono jotono oro chini bubagrani ongoi warriors tongnai raw chini bukhukjuk takhukjuk jotono takhuk sasong jotono bono lamsok laika hangka jotono no hambairu nen chini mongkan bai ani hangkai ang chini Telemura district ni khoroksa secretary Budusri Koloi kaham bini bu phabo asika kaham kita angat ka sabab lu khana ikhanai to smani
Ini bono saimaya orang kai. Joto tongo bubagra tongo. Tabuk ang sachungya wan. Ko bai thong rok thong Sachungya. Semua tongnai gamian saito. Sachungya henuan chungya. Ang tabuk joto banyak tong ni wan chung. Bubagra chin bagino. Gunung ya bubagra tong mule. Tawana. Tong mule. Gunung wana nak. Bubagra